Smotiau. Heddiw, mi ffeindiais 3 smotyn, medd Robin wrth fwytau de. O na, gwyddodd mam yn llawn dychryn. Ble ma nhw, Robin? O ble? Ond mam, hen frech yr ieir ydyn bendant. Dydd Sadwrn mae'n steddfod yr urdd. I'r gwely swatiar unwaith, ddwy a llwyed o'r ffisig gwyrdd. Ond mam, dy blastro ar calon mae'n wedyn. Mae'r plant drws nesa ma'n bla. Sdim isio ti fynd yno i chwarae. Mae rhyw frech ar heina bob ha. Ond mam, mae pawb yn deud gyd i lwyfan efo'r unawd cer dad, heb os. Bydd dad mewn gêm golff efo'r beirniad ar ddiwrnod ffarwelio ar bos. Ond mam, wyddoch i'r fountain pen newydd ges i'n anreg gennych chi. Gollyngodd 3 smot ar y crys ma. Does dim byd yn bod arna i.